El artesano no viste como ingeniero, no usa guantes, no usa gafas, solo sandalias, un desarmador gastado y un pulso quirúrgico entrenado por años. No habla, observa, una mirada basta para entenderlo todo. Retira cada fragmento de vidrio roto, uno por uno, sin prisa, luego coloca otro espejo encima. Ese será el patrón. Molde, la verdad absoluta. Con un plumón, marca la silueta original. Milímetros deciden el destino. Con una simple navaja cortavidrio, comienza el ritual. El sonido es seco, frágil, irreversible. Si se desvía un solo milímetro, queda arruinado, pero no falla.